no lamsogo, ani channel no norok no tei kisa jara jara ani channel no subscribe khaiya kho, borok subscribe khaina ta pokdi ani kwtal kwtal viewers rok. Hinkhe ta phungni 10ta rok tam khana, hinkhe ama khe oro mai chai tongo. Babu mai chai paikha, baba bwsa khe yang bini nana ni room o thangwi thujak. Ang wngkha bo bisi sukubar vlog swnamliya, tang hinkhe ang vlog swnamwi bo ang ri maya khamu, chini wifi ni rang pai thangkha, hinkhe kisa miya si wifi recharge khaio, hinkhe tini simi ang tei philsa video cheng phikha, kintu ano mongolbar ni video ano tongkho edit khaijak, ang abo publish khai maya kho, norok ani vlog mante mante wngkha mongolbar ni video norok nai paiyano, hinkhe ang tini no yakarnai hinwi tongo, abono sari khasing edit khaijakno. Hinkhe chini nokhe phungaio mai songwi paikha, mui bo, wngkha muya bai sora berma bwtwi khaikha, hinkhe babu kisa swkang laita atuo, hinkhe katla tongkhamo, katla atuo, hinkhe miya sanjani simi amani bokhorok mihimwi tongmani pressure down wngwi thangkha, chwng check khai naimani 62, 61 se wngwi tongso amani pressure. Hai hinwi tini phungaio katla atwi haikhe, hinkhe miya horono nogo tongma bwtwi tongmani twinwi, hinkhe ama tongma bwtwi rugwi rok charikha, hinkhe ORS rok khanikha, bithi charikha, hai wngwi kisa tak sori hamma hai wngkha. Tabuk khe ama aro mai chatwtwi a bal siri tongo, hinkhe laita twmani hinkhe khaklo borok na, khaklo borok bai songnai. Hinkhe kisa ni khe tabuk bike bai bazaro thangkha, aro babu bai chini driver bo tei pressure thoknai hinwi thanglaikha bazaro. Hinkhe taphano ayang phunga emani bisna simi se tisa kho ang, nok rok pharjaya kho, mai bujaya kho. Hinkhe tabuk swkang mai chai nagana, mai chabai, aboni ulo khe nok rok pharwi nok kisa khunai hinwi tongo, nok khui baban kichim rok sujak ya yang ko balting kupulung. Abono suiwi se twi tukwi phaisinai. Hinkhe je borok chini nogo phainani kok tongmani, haino jeni bagwi ang nok rok aswk pokhora khe wngkha huka. Borok tini sonibar, tini se phainai sari phaising. Hinkhe norok nai tongdi, paithak jora twi sabo phainai nai chini nogo. Mo hinkhe wngkha laita bai khaklo borok. Ar mo hinkhe muya bai sora berma bwtwi khaimani. A baja khe oro. Tak mai chai nagana. Mo hinkhe ani mai khuri tukha tabuk. A baja muya bai sora bwtwi. Ama khe ayang mai chabai. Tak hinkhe twi tukwi phaikha, twi tukwi phai, twi tukuna thamale watwi wajak khe hai. Kisa si tupre hampre khe twi tukwi ma phaisu. Watwi wai rwi. Tak khe watwi sarikha. Yang tei khoroksa khe ani khuri achukjak. Apaya ama hai khe tabuk phati paina thangwi tongo chini nok gana no, borok nok gana o. Phati phalnai juk tongo, ar kisan bo tabuk bazar ni sok paikha. O baba, o tule, babu sok paikha, babu sok paikha. Babu sok paikha. O. Ei tule, o tule. O. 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 Na, tabuk kira diboni mai khuri phaikha. Hinkhe mo khe bini bagwi, mo khe ani bagwi, imo khe phungani muya bai sora muino, mo khe ko laita rwi, ko chakumura khakulok songmani, ar mo khe a baja. Bini bani same khoroknwi. Tabuk bo nokha kosom kho. Thaising phuru watwi wamani twi se atkai tongkho ta phano. Ayang dokni side o khe tabuk bo nokha gurum gurum wngwi tongkho. Arpor bo hai khe o nogo sofa o achukjak. Ama khe oro mai chai tongo. Baba no khe rang mai chabaiwi mothorwi rwkha khe bo khe tabuk thwi tongo. Naidi chini yang tabuk watwi bai tongo. Arpor baba ni tini je khichimo subaimani joto oro ma lambaikha watwi ni bagwi. Satung diboro se suo watwi wanani jora bo ang tukuna swkang. Hwnkhe ang twi tukna thangwi twi se tukubai manliya watwi wai rwkha haini bagwi. O tabuk kisa watwi wai tongo. Chwng hikhe nasikma nasikma thwitukha, thanai sonibar no hoite chini nogo borok phainani kok, mongolbar o phainani kok, mongolbar o phailiya, hingkhe boi bisi sukurbar thaka, tini sonibar, tini bo phaina kok tongmani, tini bo phaimaliya watwi ni bagwi, hingkhe borok thana phungai se phaisinai hinwi sao. Hingkhe tei bwswk se naisik sinani, nasikma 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 kha bainai khe chini khe aswk khe jora hamya. Tini khe khana, khana khe soni, soni khe hatani hai tongmang wngmang, oko tini bo watwi ni bagwi phaimaliya, borok 4ta rogo okhorlainai hinwi tongmani, joto borok phailiya, khoroknwi phailainai, o khoroknwi sabo khwna si borok phungai phaisinai hinwi sao, abono pore next video o ani nugwi mano, hwnkhe hai da naisima naisima jora lai thangwi tongo, borok khe tai sok pailangliya, tini bo watwi, tini bo sok pailiya, hasi paisukha borokno naisima naisima, kisa chikon phone bai kok sai paijak. Watwi ni bagwi borok bo okhorlai maya wngwi borok bo phaimaliya. Koto dino ho sapta kaisa ni saka wngkha. Tini khwna e jora maya hai maya phungaio hinkhe phailiya borok. Phungaio phai khe phaima kha, phungaio hinkhe gas paikha hinwi gas tisanai hinwi borok phaiya wngwi tongmani khe phungaio gas tisai maliya. Hwnkhe tak sarigo phailainai, sarigo bo watwi ni bagwi phaisa maliya khe chini ang watwi ayang bo watwi. Jono se jaga no watwi. Tini tei borok wng sinani khwna se phaisinai hinwi sao. Hwnkhe tak watwi sek sek yang. Ama khe oro achugwi tongkha, ar baba hinkhe o nogo no thujak, hawa moklwi rwkha, phungai je thumani, hinkhe tabuk kisa sarik jora thwi tongkha, hinkhe borok khe ayang phaikhe, yang phaikhe kam khai tongo, kisan bai, chini driver, watwi sek sek no thok rw kwlai tonglaio, hinkhe tabuk line gate bo khunjak, watwi sek sek, tak sarik jora tei tamo khainai kisa achugwi tonggana. Watwi wawi nokhla pura kisi wngwi tongbaikha chini yang. Ang gate khe khengjak. Aro oro khe bupha bwsa bamlaijak. Hinkhe ama hinkhe tabuk kisa sorok berai tongnai hinwi ayang thangkha. Sorok sal thanda wngjak bwla. O he naidi, sal gadla wngjak chini. Sanja wngkha ba, ara ani baba ni tokjwkma. Oro hemi tong, bo tabuk twi tongkha. Tini bai twi tham twi kha. Saimaya ta horo tei watwi de wano. Nokha naithotok wngwi tongkha. Ayang phai, ayang phaichingkhe nokha chungkha dokhin side o. Watwi waliya na ta khe. Yang simi kisa somjak phano aswk nokha kosomya. Bwsakha hai da bo. Thwi bwsakha bo tabuk si. Ar bini ri oro. Khana chwng kaisa jaga thangjaknai tongo, khana khe Robibar. Hai hinwi. Tini ran bai khe khana mo twi ma glak logwi thang phuru. Tabuk hinkhe ama satrai songna bagwi no ani ro tamo khe rwkha. Ani tulung, tulung, tulung. Ar ayang khe takhuk tikhlai ri rwkha tabuk. Takhuk tikhlai rwkha. Satrai songna bagwi sal thangkha hinwi. Chwngkhe sob somoi no satra bai sogo, dukati khe phungaio thwi bwchawi simi sogo, ar sarik phaji hinkhe satrai bai sogo. Sal thangkha chini ro tabuk. Khambai khe mo khe tabuk. Ayang twi twi phai tongo ano. Aro nahano tok hinkhe nukhung saka kanani bagwi naitugwi tongo. Bono nukhung saka ni nom nomwi wa bai yongkhok yongkhogwi tikhlaiwi nomwi si o takho dai maro. Twi bo tongo hinkhe ba. Ar ani khuri sabo nai bai. Thwi bwchaui site hai khe achugwi tongkha borok masa. Khikiro suk bai gusui thonglai, thungwi tonglai nai. Ile, baba. O baba. Bini nana bai thungwi tonglai ang tabuk sanja jora. Baba. O baba. Ko. Watwi sek sek hinwi hagis kanwi rikha. Ang chuti mang tongo, genji kaisa kwtal tikhlai chumni rikha. Emni khe to bono chwng nogo exercise genji mang chumrio. Bo tak mo genji chumni rikha sal thanda ba. Ang higa tabuk gate ni light rigana, ayang chini gate ni light rijaya kho. Gate ni light ri phaigana. O nogo si light. Ayang gate ni light, hwnkhe gate o light kwrwini bagwi andra gundra wngwi tongkha, light no swkang ri phaigana. Phai, phai, phaidi, phaidi, phai, aso, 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 baba, aso, aso, baba, aso, oho, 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 aso, aso, baba, aso, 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 bono baimani bo jolijagwi tong, aso, aso, baba, aso. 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 Ar ta hwnkha oro nahani duniya ri chum tikhlai baijak morok. Kokborok bo tongo bono iro sanja jora muthumani. Hwnkhe oro khe tabuk ri rok tikhlai kisa thebwi tongo. Nokno samani chwng khana kaisa jaga thana nango. Haini bagwi oro bag rok tikhlai tei kisa bag tei kisa bag o kaisa sogwi tongya. Aro rogo tabuk ri thebwi tini simi dai tongnai khana phungai hwnkhe pogwi phano mano, jora tongkhe phano pokna kwlai ang. Hwnkhe aboni bagwi tini joto manwi rok thamugwi tongnai hinwi suitcase ni ri rok tikhlai thamugwi tongo. Tei khoroksa hinkhe bono baimani bagwi jolijagwi tongo. O baba. Hwnkhe tho tabuk ri thebwi nagana. Hinkhe ang khe tabuk ganti no thangwi tongo, ganti no sokphaikha. Oro khe toktwi runani boksajak. Ang oro khe gudok mui ama mui songwi paikha. Khe mai hinkhe phungaini mai tongkho hinwi chwng tei mai sona nangliya. Hinkhe toktwi hinkhe poultry bwtwi bo tongo, layer toktwi bo tongo, kisa sata layer hinwi. Hinkhe thajing swkang bo, thajing kisa swkang bo twi kalangwi thangmani Real Food hinwi kaisa mosambi ni abo rwphaikha. Hinkhe babani dudh rwphaikha, hinkhe toktwi rwphaimani toktwi runa boksa rwkha, hinkhe phungaini up tongo. Babu tumani, hinkhe o a baja hinkhe kaisa tongkho, o a hinkhe ama chasido hinwi tongo. Amano saka nwng a chasidi, chwng khe toktwi rwgwi chasini hinwi, oro toktwi boksano phaikha tabuk, hinkhe oro khe gudok mui ama songwi paikha, tabuk sudu gudokna tongkho, hinkhe ang mui gudogwi risinai, hinkhe no wngkha, hinkhe tabuk a ri rok hinkhe thepbaikha, jasuk jesuk thepna nang aswk thepwi rwbaikha, thepwi toni rwbaikha, bag-o khe daya kho, bag-o abo horo phano danai hinwi tongo. Tang hinkhe bubo tangnai, bubo tangnai sai maya hinkhe tini je ri sumani kichumorok aborok kaisa phano raina kho, abono tabuk phataro to rwjak norok nukha, hinkhe horo hinkhe ama bini nogo dukhi khaui tei phirsa rwbainai ja tongbai manno, hinkhe ran khe abono khana pungwi thepwi nasinai hinwi tongo. Hinkhe norok khanani ani vlog-o nuknai, ang khana boro thangwi tong. Kisa tamni saisinai, kisa sad news bo abo. Haiphano tamo khainai norok logi share khaina to nango. Kisa bad news ta. Abo norokni bagwi bo ani bagwi bo kisa. Hinkhe tini bagwi aswkno ang ani video no tai aswk kolok khailiya. Actually tini kunu special day ya. Tei nono aswk kunu ang phunugwi maliya. Hinkhe khana ani video nai tongdi, khana ang boro thangwi tong, norok to nuknai. Hinkhe tini bagwi aswkno jotono hor kaham. Ani channel norok like, share, comment and subscribe. Onyo kisu khapang khaidi khaiphano noni, kintu ani channel no like bai subscribe norok khaina ta pokdi. Aswk se ani kha bai norokno request khaio. Hinkhe tini bagwi jotono no good night, sweet dreams.